Nasıl mında dülber resim? Bu resimniñ adı Oğlanlar. İsteysiñ, men şimdi saña şiirçikni oquyım? Ana-babanıñ ümüti, tayançı. Öse oğlanlar evniñ yarığı. Biri büyüse, olacaq qurucı, daa birisi olacaq uçucı. Baq, a bu resimde, oğlanım, baq, a bu lâleçik. Köresiñ, a bu lâle? Qaç tane lâle taparmız? Qani, baqayıq, tap sen de öyle lâleçik daa. Qani? Doğru, maşallah, daa taparsıñmı? Qaç tane oğlan bar eken mında? Mına daa bir dane. Qani, daa yahşı baq, lâleçik. E, maşallah, qaç tane oldı? Üç, dört, a men daa kördim ortada, baq. Beş. Naz dülber, kel olarnı endi boyalayıq. Bu resimniñ adı Oğlanlar demek, bilesiñ? Lâle resimni körseñ, o bir oğlan demek. Biz mında beş tane oğlançıq taptıq. E, oğlum, mına lâleçik. Sen bunı başladıñmı yapmağa? Nasıl tüste yapacasıñ? Em qaverenki, em... Bu nasıl endi tüsnen? Qaverenki.